Bayasebenza, bayatshantshwatha, bayasebenza, zimbi indaba zingingayo emazweni, zingani indaba ngani indaba emazweni, athetha ngani, thetha ngani emazweni, athetha ngani, thetha ngani emazweni, bathetha ngani, banibone seyishasi, bathetha ngani, banibone seyishasi, ingani indaba, ngani indaba emazweni, ingani indaba, ngani emazweni, bathetha ngani, thetha ngani emazweni, bathetha ngani, thetha ngani emazweni, thetha ngawe, bayikubona eDubai, bathetha ngawe, bathi uhlele eDubai, bathetha ngawe, thetha.